Hei, siin täna võtame kümnendmurdudega jagamist ja jagamist juba selliste viisakamate ja huvitavamate ja keerulistemate arvudega kümnendmurdudega, mitte lihtsate nagu 10 või siis 0,1. Nii, ja meie ülesanne on jaga 5000, 1578,96 jagata siis 4,32. Kirjutan selle välja siia. 5, 7, 8 96, see on vaja jagada 4,32, millega see nüüd võrdub. Nii, esimese asjana tuli meil jagaja muutu täisarvuks, ehk siis ma tõstan koma siia ja vaatan, see on 2 kohta, ehk siis ma tean, et ma olen 100-ga korrutanud. Ja samamoodi kui teise sammuna pidin ma jagatavas tegema sama asja, ehk siis 2 kohta, ehk siis seda ka 100-ga korrutama. Ma siia siis kirjutan, sellepärast et tõesti mahu ära. Kirjutan siia, jah. Nii. Ja esimesed 2 sammu tehtud, me saamegi sisuliselt teha tavalist kirjalikku jagamist. Ma panen siia koma ja siia ka koma. Nii. Ja hakkame otsima. Proovime nüüd 432 ära mahutada siia esimest kuhu saab. 100 sisse ei saa, see peab siis tuhandeline olema see üks siin. Tuhandeline, see on üheline. See on 1578. Ma tean, et 400 korda 4 on 1600. See on üks vähem, 4-ast üks vähem on 3. No see on päris lähedal. Nii, ja siin saame peast teha 3 korda 2 on 6, 3 korda 3 on 9 ja 3 korda 4 12. Nii, ma selle lahutan. Siin on siis 2, laen on 8 ja 4 miinus 2, 2. Nii, kas see on tehtud, siis me vaatame, kas siia sisse anname mahu ära, peame järelikult ühe veel alla tooma. Ja nüüd 2829 sisse, proovime seda ära mahutada, see on siis 4 korda 8, 400 korda 8 on 32, 400 korda 7 on 28. See on päris lähedal, aga siin on rohkem. Ehk siis 6 korda tundub mõistlik olevat. Ja ma vaatan, palju see on ka. See on siis 432, 6 korda. 6 korda. See on 12, 1 edasi. See on 18, pluss 1 on 19. 1 edasi ja siin on 24 pluss 1 on 25. Ehk siis see on 20, 25, 9, 2. Me peame lahutama. Nii. See on siis 9 miinus 2 on 7. Siin on vaja laenata. 8 muutub 7, 8 miinus 5. Me rohkem ei pea edasi poolt laenama. See tuleb 2, siin tuli 10 tuli juurde. Ehk siis on 3 ja see on 0. Ja jäi 2, 3, 7. 2, 3, 7. Ja see 6 oli õige, siis siia 2, 3, 7 sisse enam ei mahu. Ei mahu. 432 siis. Ehk siis võtame järgmise numbri alla. Võtame siit 6 alla. Nii, selle sisse 2, 3, 7, 6. Vaatame, kas meil siin oli kuskil lähedale ka vähem. 2, 5, 9, 2 oli 6 korda. Tõenäoliselt on 5 korda, 1 kord vähem selliselt. 5. Ma teen siis korda 5-ga ka läbi. Ma kirjutan selle kuskil mujale, siis tema hoora siia. 4, 3, 2 korda 5. See on 10, 1 edasi, 15 pluss 1 on 16, 1 edasi, 21. Ehk siis siia tuleb 2, 1, 6, 0. Tuleb lahutada. Tundub, et siit me veel päris 0 kätte ei saa. Ehk siis võtame 6, 6 võtab 0 maha,
6, 7 võtame 6 maha, 1, 3 võtame 1 maha, 2, 2, 0. Nii, ja mis nüüd edasi saab? Meil on numbrid otsas, aga arvu veel on alles. Et siin üks võimalus oli kirjutada lihtsalt jääk. Aga me oleme 10 murdu juba võtnud, peaks saama hakkama 10 murdu välja kirjutamisega. Nii. Ja siin on koma ka veel. Kui koma tuli, siis tuli siia kirjutada koma. Ja kuna meil on numbrid kuskilt võtta ei ole, siis me peame kasutama ära neid nähtamatut numbreid siin. Ehk siis meil on siin nähtamatult lõputult palju nulja taga. Ehk siis me võtame selle esimese lõputult paljudest nullidest, mis siin pärast koma on. Ja paneme selle siia alla. Nii. Ja me üritame mitu korda, sest 432 selle sisse läheb. Aga see tundub väga kahtlaselt sarnane selle arvuga, mis siin oli. Ja see oli 5 korda. Ja see on täpselt sama arv. Ehk siis ma võin siia kirjutada 5, sest see on kõlab täpselt samalt ja näeb välja täpselt samasugune. Ja kui see on täpselt samasugune, siis need omavahel lahutuvad ja me oleme mingi vastuse kätte saanud. Ehk siis jagatuse tulemus, mis meil oli vaja, on see. Ja me oleme suutnud 10 murdu jagata 10 murruga ja saada vastuseks 10 murru. Võt, nii tublid oleme. Mine kindlasti harjutusväljakule tee neid harjutusi veel, sellepärast et seda muud moodi käppa ei saa hästi, kui lihtsalt ei harjuta. Ja siis kui harjutad, hakkad palju vähem vigasid tegema, vigu tegema. Et ole tubli ja harjuta matemaatikat.